Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Caay pisa'osi to raraw no tao, nika songila'en ko pisa'osi to mikomi no Kawas. 不去数算他人的过犯，而是细数上帝的恩典。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 Pasowal ci Yosif to salikaka ningra, kona sapili'angan kamo i takowanan i 'ayaw, nikawrira, falicen no Kawas koya tatiihay a demak a palanga'ayay. Onini i, o sapa'oripaw no Kawas to 'alomanay a tamdaw. Tona ira koya demak i 'ayaw saka, ma'orip ko 'alomanay a tamdaw anini, han ningra. I Satapangan 50 a cefang 20 a tosir. 约瑟对他的兄弟们说：“你们本来想害我，但是上帝却化恶为善，为的是要保存许多人的性命。 由于从前所发生的事，今天才有这许多人活着。”创世记50章20节。Salikakaaw, caay pi'ingter kita to misatatiihay i titaanan a tamdaw. Nika, mararid kita a miharateng to nika tadamaan no sini'ada no Kawas a mihepol to raraw ita. Saka, o nai faloco'ay ita ko nipitodong to olah no Kawas a masasisolol ato masasilayap. 对于别人所行的恶，我们并没有怀恨在心，但我们常常纪念上帝赦罪的恩典，因此我们甘心乐意效法主的爱，来彼此饶恕和彼此接纳。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, tadamaan ko sini'ada iso i takowanan. Tedalen iso kako nai sapalit no raraw. Palasawaden iso ko tatiihay a harateng ako. Nika patanekteken iso ko faloco' ako a papilaheci to olah no miso. 上主啊，你恩待我，使我从罪恶中得到释放。 你除去了我心中的恶念，坚固我的信心，去实践你的慈爱。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。